ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ХӀай сан ваша, хӀай сан йиша, хьуна лаьий АллахӀ Дала хьан массо а къиношна, кегий массо а къинош гечдина дӀадаха лаьий хьуна? Хьан АллахӀ Дала и къинош дӀадаха лаьий хьуна? Ахь алахь дийнахь 100 оза, хӀай сан ваша ахьа а, хӀай сан йиша ахьа а, дийнахь 100 оза алахь хӀара дешнаш: «سبحان الله وبحمده». ХӀара дешнаш дийнахь 100 оза алахь, 5 минот, 10 минот хан йойур яц хьуна хьан цара, амма хьуна хуьлуш болу бекхам хӀун бу хаьий хьуна? АллахӀ Дала хьан массо а жима къиношна гечдина дӀадохуш ду хьуна. Элчано боху хьуна, صلى الله عليه وسلم, шен сийлахь долу хьадисехь: «من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». Мила велахь дийнахь «سبحان الله وبحمده», хӀара дешнаш 100 оза аьлла верг, АллахӀ Дала цуьнан къинош дӀадохур ду дерриге а, хӀордан чопан санна уьш дукха делахь а. Алахь хӀара дешнаш. ХӀинццехь алахь, хӀай сан ваша, хӀай сан йиша, ахь алахь хӀинццехь, АллахӀан дуьхьал гӀур ву хьо, гӀур ю хьо АллахӀан дуьхьал къиношах цӀена а йолуш. Я АллахӀ, везан Дела, хӀара яржинчунах бе ахь къинхетам, диканца бекхам бе ахь цунна, я АллахӀ, гӀайгӀанехь, баланехь, сингаттамехь и валахь, я АллахӀ, цу гӀайгӀанах, баланах, сингаттамах кӀелхьарваккха.